Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas gelar Badan Pekerja Majelis Runggun Ketaren, ikataken kami selamat mengikuti ibadah Minggu, Minggu pemena kenca Trinitatis. Tuhan Yesus si masu-masu kita. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu tanggal 14 Juni 2020, si pemena, kebaktin Minggu PJJ ras PA kategorial tetap denga silakoken i rumahta masing-masing. Si peduaken, laporen kegiaten PJJ Minggu tanggal 8 Juni seh tanggal 13 Juni 2020, ipeseh kami arah WA Runggun Ketaren bage pe WA Serayan. Si peteluken, i bas gelar BPMR Runggun Ketaren, ikataken kami bujur man bandu, senina turang kami, si enggo nehken tanda meriah ukur ku rekening GBKP Runggun Ketaren. Tuhan si masu-masu kam kerina. Ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me Minggu i ja gerejanta gejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si Telu Sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kiniersadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Yesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Mari dage radu ras kita tedis kerina. Sipuji Dibata guna mengketi kebaktinta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tapi aku kuendeken kap puji-pujinku man bandu. Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sabap i bas kam nari kap rehna keselamaten Tuhan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah kitab ende-endenta ras kita rende. Alu mehamat perpulungen, mari radu, mari kam kundul kerina. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan. Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin. KematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap, si erbahanca kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangki pujinta man Dibata si Telu Sada alu ras kita rende. manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta alu radu ras kita rende. Alu mehamat, mari perpulungen ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia, maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Heber 10 ayat 16b, 17. Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangki pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata arah ende-endenta, mari radu ras kita rende. Alu mehamat, mari perpulungen enggo banci kap kundul kerina. Pengogen Kata Dibata si pemena sibuat i bas Kitab Amos, Kitab Amos 5 ayat 6 seh 14. Kitab Amos 5 ayat 6 seh 14, alu siogeken alu responsoria. Kami kari menaken ayat si genap, kam perpulungen nguputisa alu ayat si ganjil, mari sibenaken. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh, adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel, meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nderu, dingen nambesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap njadiken bintang-bintang, bintang Kartika ras bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. IlebuhNa lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna iradaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindisndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam mianisa. Enggo pe isuanindu kebun anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil, maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sope sidengkehken Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, mari sipepula ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si i Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab keleng ateNdu tetap nemani dingen kawali kegeluhen kami, ras keleng ateNdu si tetap pengasup kami, guna banci bersekutu muji ras permuliaken gelarNdu Tuhan. Aminna pe kami lit i bas rumah kami masing-masing, tapi tek kami Tuhan, Tuhan hadir i bas jabu kami. Ras i bas paksa kentisik ate kami guna ndengkehken KataNdu si badia. Tuhan si mereken gegeh ras kengasupen kepentaren man kami kerina, i bas ndengkehken KataNdu si badia, rikut pe jadikenlah pusuh kami jadi taneh si mehumur, gelah Kata Dibata banci turah rurat ras erbuah i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si ipakeNdu guna peseh KataNdu pe, Tuhan si mereken gegeh ras kengasupen kepentaren man bana, seh maka KataNdu si badia banci isehkenna sue ras kai si ngena ateNdu man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna ndengkehkenca. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu si sendah, si jadi bahan renungenta ibuat i bas Padan si Mbaru, kitab Matius 12 ayat 15 seh 21. Kitab Matius 12 ayat 15 seh 21, iogiken kami Kata Dibata man banta kerina. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari, nterem kalak ngikutken Ia, ipepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetina gelah man ise pe ola turiken kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inempetina, la ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Terjeng i jenda pengogenta. Syalom, mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina, man kam kerina kekelengen kami, i ja pe kam ringan rikut ras kerina ngawani perpulungen i bas GBKP Runggun Ketaren Sektor 1 seh calon Sektor 30. I bas minggu enda, i bas Minggu Trinitatis enda, si jadi temanta nina persuruhen pilihen Dibata. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, persuruhen Dibata, adi bas bahasa Indonesia nina e mekap hamba Allah. Kata hamba i bas bahasa Ibrani ntah pe ras pe Yunani memiliki arti e mekap budak atau pelayan. Jadi, adi ngerana kerna persuruhen Dibata, hamba Tuhan, berarti adalah orang yang mendedikasikan hidupnya untuk melakukan kehendak Tuhan dan mereka menaklukkan hidup di bawah otoritas Tuhan. Maka, i bas pasal si enda, tugas selaku pelayan, tugas sekalak persuruhen Dibata, e mekap melakukan seluruh perintah sang tuan, sang majiken, e mekap kai kehendakna ntah pe bagi ate-atena saja. Tapi kai nina tuanna, kai perintah tuanna, e si ilakokenna. E maka, bas paksa si enda senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kitab 1 Petrus 2 ayat 9 ngingetken kita, maka erkiteken lias ate Dibata si nebusi kita, mabai kita ku bas sada perubahan status, si i ja kita lanai ikataken budak dosa, tapi kita e pe kap budak Dibata, kita ini adalah hamba Allah. E maka i bas paksa si enda lit perbedaan i bas paksa Perjanjian Lama, maka persuruhen pilihen e, e me kap orang-orang tertentu si ipilih Dibata guna erberita nandangi bangsana, guna erberita nandangi kalak si nterem. Contohna, Dibata milih Juna bagi invokasiota ndai, ras Dibata milih Amos guna erberita bagi bahan ogenta ndai. Tapi bas padan si mbaru, maka ikataken kerina kalak si ngaloken Yesus sebagai Tuhan ras Juru Selamatna, kerina kalak si enggo ngaloken anugerah pembebasen si ibereken Dibata, ia e me kap persuruhen Dibata guna ndahiken dahin Berita Si Meriah. Ngatakenca labo terjeng tugas pertua, diaken, pandita kerna persuruhen Dibata e, tapi tanggung jawab kerina kalak si erkiniteken man Dibata. Jadi, enda ikataken. E maka, selanjutna, ya, selanjutna e maka bas paksa si enda, kai alasan pemilihen e? E hanya semata-mata karena anugerah Dibata. Hanya semata-mata inisiatif Dibata. Jadi, bali ras bangsa Israel pe, ketika bangsa Israel ipilih Dibata, itu adalah otoritas Allah dan itu adalah inisiatif Allah sendiri menjadikan bangsa Israel menjadi bangsa pilihan, si i ja Dibata mau menjadikan bangsa Israel menjadi alat Dibata guna meritakan keselamatan man kerina jelma. E maka bas paksa si enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ngerana kerna persuruhen pilihen Dibata, maka persuruhen pilihen Dibata si sempurna e, e lit i bas diri Yesus Kristus, sue ras bahan renungenta bas paksa si enda i bas kitab Matius 12 ayat 15 seh 21. I ja ikataken i bas Matius ndai, maka Yesus adalah hamba Allah. Istilah hamba yang digunakan i bas teks enda merujuk ku bas Yesus yang adalah Mesias sebagai hamba untuk melaksanakan maksud Allah Bapa dan juga menunjukkan hubungan yang istimewa antara Yesus dengan Allah Bapa. Ras adi sinen, maka i bas Matius 12 ayat 18 seh 21, enda situhuna penggenapan daripada kitab Jesaya 42 ayat 1 seh 4. Bahwa i bas kitab Jesaya 42 ayat 1 seh 4, maka hamba e, e me kap Yesus, janah man Yesus me ibereken Dibata Kesah Si Badia, e teridah paksa Yesus iperidiken, ras pe Kesah Si Badia si ibereken Dibata, e me tanda Dibata mengurapi Yesus ras mereken kuasa man Yesus guna nehken kai si jadi sura-sura Dibata. Ras i bas ndahiken tugasna selaku persuruhen Dibata, Yesus tampil guna meritaken kebujuren, guna meritaken kebenaran, guna meritaken keadilen man kerina jelma, la erpilihen, sada pe la lit erpilihen. Janah sebagai hamba Allah, Yesus memiliki sikap i ja ketika ia berhadapan dengan orang yang berbeda, ya, persepsi ras ia, la ia nggit berbantahen, la ia nggit berteriak-teriak bagi guru agama Jahudi, menyatakan kebenarannya. itadingkenna rumah pertoton e. E maka teruskenna ka dahinna guna erbahan penyembuhan mujijat. Tapi ketika ia erbahan penyembuhan e, ikatakenna man kalak si isembuhkenna ndai, i bas paksa si e ola padah turiken man ise pe. Sebab kai? La ate Yesus i bas paksa si e terjadi hal-hal i ja terjadi konfrontasi ulihken. E maka bas paksa si enda, enda me, ya, sikap si lit harus lit i bas hamba Allah. Si selanjutna i bas paksa si enda, senina turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas pelayanan Yesus, Yesus jadiken diriNa sebagai sumber pengharapan, sebagai sumber kekuatan nandangi kalak si lemah. E maka nina ndai, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si midep-idep la inimpetkenna, si e, e me kap metafor dari orang-orang yang lemah secara fisik, ya. Orang-orang yang lemah secara ekonomi, orang-orang yang lemah secara status, budak hamba rakyat biasa, ya. Orang-orang yang lemah secara kerohanian, dan orang-orang yang merasa ditolak, orang-orang yang merasa dalam kehidupannya dinilai rendah dalam masyarakat. Dan i bas paksa si e me Yesus reh hadir untuk menyembuhkan, untuk menghibur, untuk menguatkan, untuk menerima, untuk mengampuni, dan membuat ia berharga. E maka nina, buluh, ya, ntah pe buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna. Dingen pe lampu si midep-idep la inimpetkenna, melambangkan bagaimana orang yang lemah itu mengharapkan kenyataan berkat Allah itu. Lit pengharapen i je. Ya. Dan ada pengharapan akan sebuah keadilan itu sendiri dalam kehidupanna, i bas kelemahan, i bas bagaimana dia hidup termarginal, i bas kegeluhenna. E maka ketika waktu Mesias e reh sebagai hamba Allah, ketika Yesus datang sebagai hamba Allah, bukan sebagai hakim, i je me Yesus hadir guna banci merangkul mereka yang ditolak, yang miskin, dan yang berdosa. Adi sinen ku bas pasal sebelumna, Yesus pun sudah memanggil orang-orang yang letih dan lesu ras berbeban berat. Ras kai nina Dibata i bas Matius 11:28-30, "Marilah kam si latih dingen beraten, Aku ban ingan pengadi-ngadinndu." Jadi ngatakenca maka kehadiran Yesus sebagai hamba Allah itu, Ia memberikan, ya, Ia memberikan ketenangan dengan kelembutan, dengan rendah hati. Ia mereken ketenangan jiwa, mereken semangat, mereken pengharapan yang baru nandangi kalak si lemah. Senina turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Persuruhen pilihen Dibata bagi ndai si singetken arah lebe, maka kerina kita si enggo ngaloken anugerah Dibata ras si enggo ngaloken Kesah Si Badia. Guna si e ipake Dibata kita erberita man kalak si badia. Kesah Si Badia e mereken kengasupen man banta guna punya kehidupan yang selalu erberita si meriah. Ras selaku persuruhen Dibata, iperluken i je komitmen dan ketaatan yang sungguh selaku persuruhen Dibata. Jadi, komitmen dan ketaatan itu sangat berpengaruh tuhu-tuhu i bas ngaloken pendilo e ras ngaloken, ngalaken tantangen yang bakal ihadapi. Adi sinen ndai Yunus, la bagi ukurna kai nina Dibata, ngeluk ia, suruh Dibata ia ku Niniwe, ngeluk ia. Kai si jadi? Ya, kai si jadi e maka kai? Si jadi e maka kiniseran si jadi man bana. Ikataken, suka atau tidak suka, selaku persuruhen Dibata, dahiken dahin guna pebarken Berita Si Meriah e. Selanjutna, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Gereja, aku, kam, kita kerina, e maka persuruhen Dibata, hendaknya jangan mengungkung Yesus dalam gedung gereja. Ya. Tetapi bagaimana Yesus itu boleh tampak i bas kegeluhen kerina jelma ngatakenca Yesus itu tuhu tidak hanya sebatas untuk anggota jemaat, tapi bagaimana semua orang boleh merasakan kehadiran Yesus e, arah uga pelayanenta, arah uga tuhu-tuhu kehadirenta. Seh maka, ya, seh maka selaku persuruhen Dibata, tuhu-tuhu kal banci kita jadi pasu-pasu nandangi kerina kalak si lemah secara fisik, secara ekonomi, secara kiniteken, secara kerohanian, secara pemikiran, secara perukuren. Seh maka ia merasakan lawatan Yesus dalam kehidupannya. Adi ndai nina, Yesus boleh dijadikan sebagai sumber pengharapan. Yesus jadi sumber ketenangan i bas kegeluhenna. Yesus mampu menjadikan dia berharga, sehingga kai? Kehadiranta selaku persuruhen Dibata, bagaimana kita memanusiakan manusia i bas kegeluhenta, bagaimana kita menghargai manusia di dalam kehidupanta, tanpa harus melihat bagaimana status sosial dan kedudukanna. Seh maka dia merasakan bahwa dia juga berharga i bas kegeluhenna. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, selaku persuruhen Dibata, i bas masa pandemi enda pe, idilo kita guna banci jadi persuruhen Dibata banci mpeteguhi pengarapen kerina jelma. Walaupun i bas pandemi enda, kita pe piga-piga banci situhuna lit kekhawatiren bas kita. Tapi bas paksa si enda nina ingetken kembali, kam e maka persuruhen si kudilo nina Tuhan. E maka i bas paksa kiniseran enda pe, kam pe kudilo guna kam mereken gegeh, mereken kekuaten, mereken peteguhi pengarapen kerina jelma. Seh maka tuhu-tuhu pe, i bas situasi pandemi COVID-19 enda pe, semua kita boleh tenang. Adi tenang kita, imunta pe kap terjaga. Adi panik kita, imun itu menurun. Jadi, si harus i bas kita. Janah pe nina, selaku persuruhen Dibata i bas masa pandemi enda, ibabai kita guna memperhatiken sekelilingta, mereken kai, berbagi dengan mereka, sepenanggungan, seperasaan ras ia si tuhu-tuhu kena dampak. Ras tuhu-tuhu kal arah enda pe mabai kita. Mari kita memberikan contoh perilaku hidup sehat, membudayakan hidup mencegah penyebaran COVID-19. Sieteh nge pencegahan ma bage. Tapi persoalannya sudah menghidupi, sudah hidup, sudah membudaya tidak dalam kehidupan kita. Adi enggo membudaya e, yakin dan percaya akan memutuskan mata rantai i bas penyebaran COVID-19. Ya, silih kai, kita enda sieteh nge enda kai, pakai masker, cuci tangan, sieteh nge kerina. Tapi apakah itu sudah membudaya? Itu pertanyaanna. Dan sebagai persuruhen Dibata, mari sitampilken e, siingetken e terus manta-manta. Seh maka kai, tuhu-tuhu kal enda banci mereken, ya, mereken sada keriahen banci siputusken kerna mata rantai perkembangan COVID-19 enda. E maka, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, selaku persuruhen Dibata, mari dage sipakeken kerina talenta, karunia, potensi si i bas kita, alu kuasa Kesah Si Badia si menggerakkenca, guna banci kita erguna man kalak si deban. Seh maka berita e la terjeng hanya pandita ras pertua diaken si pesehsa. Piga kin kak ngenca pendeta ras pertua diaken? Tapi adi kerinalah kita, radu raslah kita mpesehsa, radu raslah kita sadar bahwa kita juga adalah persuruhen si buat baginta masing-masing, si buat tuhu-tuhu kal i bas pasal si enda, pasti berpartisipasi kita. E maka kai? Menjadi persuruhen Dibata e bukan hanya tinggal nama dan simbol. Tapi ketika kita mengatakan, "Aku e maka persuruhen Dibata," itu adalah sebuah kehidupan man banta. Seh maka i ja pe kita, kai pe si iban kita, si icakapken kita, maba ketenengen kedamen man kalak si nterem. Sekali nari kataken, sekalak persuruhen Dibata, labo ia erbahan gurgari bas kegeluhenna, tapi ndai nina Yesus ndai, ia mereken ketenengen, labo ia berkonfrontasi bas kegeluhenna, tapi justru uga ia mpeteneng, uga ia banci tuhu-tuhu kal mabai kalak si deban, tuhu-tuhu i bas kemenangen itu sendiri. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si badia enggo idengkehken kami. IbabaNdu kami i bas sada pengertin, bahwa kami e me kap persuruhenNdu, Tuhan. AjariNdu kami, Tuhan, gelah jadi persuruhen pilihen Dibata. Ituduhken kami, kami adalah orang-orang pilihan yang tentu memiliki nilai plus i bas kegeluhen kami. Adi ikataken kami persuruhen pilihen Dibata, maka kami bukan hidup biasa-biasa saja, tapi luar biasa, sebab Kristus hidup di dalam kami. Pengasup kami kerina, pengasup jabu-jabu kami, pengasup gereja Tuhan, guna ngasup jadi persuruhen pilihen Tuhan, si maba keadilen, kebenaran, kedamen i tengah-tengah kegeluhen enda, ras si ngasup berpihak nandangi orang-orang yang dimarginalkan, nandangi orang-orang yang lemah, seh maka tuhu-tuhu kal kami ngasup menghargai kehidupan i bas kegeluhen enda, Bapa. Enda me pertoton kami, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina kita kerina iundang ku tedis, marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi Anak Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sok liamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Sama kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, e maka rikutken ras pengakun keriahen ukurta, mari dage siakuken bagi kai si iakuken Raja Daud i bas nehken persembahen, i bas Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten, dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda, alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung si pepulung persembahenta ras kita rende. Mula ukurta ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaatta, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man bandu Jahwe Dibata kami, sebab tek kami, Kam Dibata tetap ras kami seh i bas paksa si enda. I bas paksa kentisik ndai Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Pasu-pasu persembahen pengataken bujur kami, gelah banci erguna guna pebelangken beritandu si meriah. Si tading denga i bas kami, ajarindu kami makekenca bagi si sentudu ras peratenNdu. Ertoto pe kami i bas paksa si enda, Tuhan, nandangi kerina serayan Tuhan, pertua, diaken, emeritus, pandita, pensiunen ras kerina pandita. Tuhan si masu-masu kerina serayanNdu. Aminna pe bas tengah-tengah situasi dan kondisi bangsa ras negara kami, terkhususna kuta kami enda, i bas masa pandemi COVID-19 enda, la engkurangi semangat kami, la engkurangi kami boleh berinovasi, berkreasi, guna banci mereken pelayanan yang terbaik nandangi ngawan ni perpulungenNdu, seh maka pelayanan si ibahan kami enda banci mpeteguhi kinitekenna ras tuhu-tuhu pe banci mereken keriahen i bas kesuliten bas paksa si enda. Teneng kami kerina i bas melewati masa-masa sulit enda, Tuhan. Ras i bas paksa si enda pe, ertoto kami nandangi keluarga serayan Tuhan pe, Tuhan tetap si masu-masusa, ersada arihna i tengah-tengah jabuna, siajar-ajaren sikeleng-kelengen ia, jabu serayanNdu pe teridah jadi jabu serayan Tuhan, si banci jadi contoh, jadi teladan i bas kegeluhenna. Bage pe i bas paksa si enda ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu pengurus PJJ, pengurus kategorial, baik i bas sektor, bage pe i bas runggun. Pasu-pasu kerina ia, aminna pe bagenda masa pandemi COVID-19 enda pe, ia pe tetap ngasup guna mereken semangat, mereken tuhu-tuhu kal persinget man kerina ngawan ni perpulungen i bas ngikuti kegiatan gerejaNdu. Seh maka Bapa, kerina ngawan ni perpulungenNdu pe banci mengikuti PJJ, PA kategorial, kebaktian Minggu i tengah-tengah rumahna masing-masing, Tuhan. Ras tek kami Bapa, situasi ras kondisi enda tidak menghambat kami untuk tetap berkarya i tengah-tengah kegeluhen enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi pemerintahen kami, mulai dari tingkat pusat sampai daerah. Tuhan si masu-masu ia kerinana, Tuhan. Bereken gegeh ras kengasupen kepentaren man bana. Ras ia pe ngasup ndalanken kerina kai si enggo iendeskenNdu tugas ras panggilen man bana, guna kesejahteraan, guna mengayomi rakyat pe ilakukenna alu takut akan Tuhan. Ia pe mekap persuruhenNdu, Tuhan. Jadilah ia jadi persuruhen si takut akan Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kerina senina turang kami, si bas paksa si enda anggota kerunggun kami, si lit i bas keadaan sakit, i japa pe ia ringan, baik i rumah ntah pe i rumah sakit. Mindo kal kami, Tuhan, dudurken tanNdu si melias. Angkatken penakit i bas daging kulana, lepasken penakit e, Tuhan, dengan kuasa mujizat penyembuhan yang datangnya dari Kristus. Ia boleh disembuhkan, ras pangan inemen tambar si pakena pe ipasu-pasu, ipebadiakenNdu, Tuhan, gelah tuhu-tuhu enda jadi kesehatan man bana. Tek kami, Tuhan, kerina senina turang kami si lit i bas kekoten daging kula i bas paksa si enda. Tek kami, Tuhan, ia pasti ikuatken Tuhan, ras nimai waktu Tuhan i bas memulihkenca pe iberekenNdu tetap pengarapen ras kepaguhen kiniteken. Ras kerina keluarga si ngadep-ngadep ia pe, Tuhan si masu-masusa, bereken kesabaren man bana. Bage pe ertoto kami nandangi kerina senina turang kami, si bas paksa si enda lit i bas kearun ate erkite-kiteken kelawesen anggota keluarga si ikelengi, terkhususna i bas paksa si enda orang tua kekelengen, Pertua Nande Heri, si i ja Bapa i bas tanggal 8 Juni enggo leben ngadap ku Dibata. Kam dage si masu-masu kerina keluarga si tadingken nande kekelengen i bas serayan Tuhan Pertua Nande Heri enda, Tuhan. Gelah alu bage Bapa, kerina keluarga megegeh ras terapul, ras keluarga serayanNdu ras naras pe, ipegegehiNdu dingen iapuliNdu ia Bapa. Ras mungkin i bas paksa si enda aru ate erkiteken situasi ras kondisi perekonomian pe, tek kami Tuhan, Kam dage si masu-masu kerina ngawan i perpulungenNdu, Kam si masu-masu kerina anak-anakNdu, si bas paksa enda lit i bas kesuliten ekonomi. Tuhan, tek kami Bapa, Kam akan mencukupkan kerina kebutuhan anak-anakNdu, la ipelepasNdu kami dabuh, la ipelepasNdu kami kesuliten i bas kegeluhen enda. E maka mindo kal kami Tuhan, Tuhan si ncukupken kerina kebutuhan anak-anakNdu. Kerina kami pe Bapa, pasu-pasu pendahin usaha kami, ertambah-tambah kesangapen kebayaken kami si rehna i bas Kam nari. Keluarga-keluarga pe si merindukan kehadiran anak i tengah-tengah jabuna pe, Tuhan si mereken tuah ku tengah-tengah jabuna, gelah malem dingen meriah ukurna. Bage pe nandangi kerina anak-anak Tuhan, i bas masa pandemi COVID-19 enda, si ja ia kena positif i bas penyakit corona enda pe, pasu-pasu ia Tuhan, pegegehi kinitekenna Tuhan. Tek kami Tuhan, la lit penakit si la malem i bas Kam, malem kerina Tuhan. E maka Kam si njama daging kulana Tuhan, i ja pe ia ringan i bas paksa si enda. Kam dage si masu-masu ia Tuhan, baik senina turang kami si PDP pe Tuhan. Tuhan si masu-masusa kerina ia pe pegegehi pengarapenna man Tuhan. Sebab tek kami Tuhan, penakit enda bisa disembuhkan di dalam Yesus. Ras i bas paksa si enda iendesken kami ku bas tan kekelengenNdu rikut ras kerina keluargana Bapa. Ras kami pe ajarindu Tuhan, gelah kami pe banci ngotoken ia ersada arih kami, ersada pusuh kami. Gelah alu bage Bapa, luar biasa mujizat Tuhan terjadi i negara kami, terkhususna i taneh Karo enda Bapa. Enda pertoton kami Bapa, si niendesken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo jadi Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Asa bancina kita iundang untuk tedis, mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Yesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu, si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap mereken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata ras kita rende. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olanilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masu nindu Dibata, berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadanndu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata.